Azul fell-awen, azul fell-akent, kunemti, kunwi i d-yeqqimen, mazal-iken ɣef uḍar-nwen, mbeɛd mi twalam les résultats, meḥsub la course-agi zdat tiliẓri-nwen, acu awen-d-iniɣ, steɛṛfeɣ yes-wen, chapeau, imi ur yeḥbis ara wul-nwen, chapeau, imi ur ken-teṭṭif ara la crise-nni umi qqaren les cardiaques. Nekni aql-aɣ ihi seg wannar n Ivan-nsen, d annar n Vincennes, meḥsub s trumit, d annar deg waydeg ttazzalen iɛewdiwen. Ilaq ad ẓren belli la course n wass-agi, aṭas n yidrimen i yellan deg-s, aṭas n imelyaren i yellan deg-s, ula akkagi, ala setta iɛewdiwen kan i d-yusan, i d-irran meḥsub ar l'appel-agi. Nesteqsa les jockeys nniḍen, nnan-ak a weldi, parmi les six-agi, yella yiwen uɛewdiw meqqer mačči d kra, qqaren-ak cadden iḍarren-is, qqaren-ak rkan igumas-is, llan wigad d-iqqaren yettraḥ ula d nnefs-is. Bref, ur bɣan ad riskin iɛewdiwen-nsen, nnan-ak a weldi, aṭṭan-agi, les contagieux, nebɣa ara d-helken iɛewdiwen-nneɣ. En plus de ça, xas ma nerbeḥ, mačči d cceɛa fell-aneɣ, imi aɛewdiw-agi yeppirimi. Ihi, à la surprise générale, aytmaten, ilaq ad teẓrem belli mačči d aɛewdiw i irebḥen ass-agi, d aɣyul i d-yewwḍen, yuzzel iḍelli, yewweḍ-d ass-agi, à 81 virgule je ne sais pas combien de contrats, les spécialistes du monde entier, kamel, merra, wehmen la performance n uɛewdiw-agi, ula d Jean-Michel Bazire, aytmaten, le spécialiste de la discipline, 5000 victoires à son actif, yenna-k jamais ẓriɣ, jamais ḥeḍreɣ, u jamais rebḥeɣ la course yecban tagi. Ilaq ad teẓrem belli c'est une humiliation i d-yenna, yenna-k nekkini rebḥeɣ 5000 fois, aɣyul-agi yerbeḥ quatre fois kan, yenna-k ur zmireɣ ad rreɣ même pas 1 euro ɣef ṭukar yecban wagi, umeɛna yugar-i acḥal i yesɛa di lkunt. D acu ad s-d-nini i gma-tneɣ Jean-Michel Bazire? Ilaq ad teẓreḍ belli keččini Jean-Michel Bazire trebḥeḍ s tidi-inek, mais wagi qqaren-as meḥsub u yerna tetricciḍ ciṭṭaḥ mihwa-inek, parce que tacriṭ-inek tesɛa rwadi. Ihi wagi qqaren-as Jean-Michel yerba ziɣ d rwadi i yesɛa deg iḍarren-is. Acu ad k-d-iniɣ gma-tneɣ Jean-Michel Bazire, bonne chance pour une autre fois. Ihi ma wigad d-yeqqimen aytmaten, ṣḥab imesdurar i yenṭeḍ aṭas n lɛeb-agi. Acu ad wen-d-iniɣ, sliɣ-as i yiwen upuwit iḍelli, yenna-ak ay imesdurar ur ttarrat timesdurar. Ay imesdurar ur ttarrat timesdurar, meḥsub ur rfut ara s waṭas. Yeǧǧa-t-id Sliman Ɛazem, yenna-ak d ayen ur nelli di lemtul, d ayen ur iqebbel leɛqel, deg igenni yufeg weɣyul, yedda d Iṛupiyen yerḥem, si tegnewt ad d-yettmuqul, ma skaden akk s idis-nsen. Ihi, neǧǧa-ken i lehna d lxir, tanemmirt-nwen, Jean-Michel Yerbaziɣ.